דורכפעלער, ווייל דיין חבר האט דיך די ערשטע באגראבן, און דו קענסט אפילו נישט וויסן צו דער מיט וועם דו גייסט זיך העלפן פאר געלט, ער האט דיך אליינס באגראבן. נו וואס דען, וואס זאל איך טון? דאס איז די מתנה פון רבי, דער רבי לערנט אונז אויס, גיי צום אייבערשטן, גיי צום אייבערשטן, דאס איז אזא מתנה, דו קענסט דאס נישט באצאלן פארן רבי, דער רבי האט אונז איבערגעלאזט אסאך מתנות זאגט מוהרא"ש, אבער די שענסטע מתנה וואס דער רבי האט אונז געגעבן איז התבודדות. ביי די וועלט מיינט מען התבודדות איז עפעס א שרעקעדיגע זאך, די ברסלב'ער גייען אין וואלד עפעס איינמאל א וואך, און מען שרייט דארט, און עס איז עפעס זייער spooky. נישט וואס די וועלט זאגט מיינט דאך אז דאס איז ברסלב, פארשטייסט? קוק אריין אין לערן די רבי'ס ספרים וועסטו זען וואס התבודדות איז. התבודדות איז א מענטש האט זיך צוגעוואוינט רעדן צום אייבערשטן. איך דארף נישט קיין וואלד, איך דארף נישט קיין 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 ביינאכט, וואו איך בין פארצייל איך פאר רעד איך צום אייבערשטן. איך האב א קאר, איך פאר אונטערוועגנס, איך בין אליינס אין די קאר, און זי לייגט א שיינעם ניגון, א גוטן music וואס עפנט מיר אויף די הארץ, און איך הייב אן טראכטן וואס גייט מיר דורך, איך הייב אן רבונו של עולם, וואס וואס טו איך דא, איך בין אזוי צובראכן, איך דאווען נישט, איך גיי נישט בית מדרש, איך דאווען נישט קיין שחרית מיט מנין, קוים קוים וואס איך לייג תפילין, און איינער פארציילט איך לייג נישט קיין תפילין, און איינער פארציילט פאר איינעם איך עפן נישט קיין גמרא פון יאר צו יאר, און מוהרא"ש זאגט ביום כיפורים זה עד יום כיפורים אוי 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 זינגט זיך אזא סאך ווייסט טאקע יום כיפורים זה יום כיפור און דער יום כיפור ביזן פאריגן יום כיפור האב איך נישט געעפנט קיין ספר ברוך השם נישט געעפנט קיין נישט געעפנט קיין גמרא זעהט אויס מ'זיצט ביי א דינער אדער ביי א דרשה מ'הערט א שיין ווארט א שיינע מעשה א שיינע גמרא זייער פיין און זייער וואויל. מענטש דארף אבער לערנען. מענטש דארף לערנען. איך זע איך זע וואס ס'גייט פאר דארט. ס'דרוקט מיר. רבונו של עולם, איך וויל לערנען. איך וויל אויך לערנען. איך וויל אויך דאווענען. א צווייטער פארציילט פארן אייבערשטן אנדערע זאכן וואס דרוקט אים. ווען א מענטש איז אריינגעפאלן נעבעך און קען זיך נישט היטן די אויגן. האט נישט קיין שמירת עיניים. בפרט היינט וואס אזוי שווער צו זיין אן ערליכע איד. אזוי שווער צו זיין א ערליכע איד ווייל. טעקנאלעדזשי האט אזוי איבערגענומען די וועלט, און מיט א קלייניקייט וואס א iPad קענסטו זען פאר נאך קוקן און נאך קוקן און נאך קוקן, קיינער ווייסט נישט, שמוץ און נאך שמוץ און נאך שמוץ, וואס אלע בחורים זענען געפאלן אין דעם, אינדרויסן זעט מען נישט, אינדרויסן זעט מען אויס ווי א שיינער בחור, דער פאה דרייט זיך שיין, און די וואלן האט אלעס אוזנס געוויקלט אזוי שיין, און אה, ס'זעט אויס ממש ווי די שכינה רוהט אויף אים, אבער דו ווייסט דאך יא וואס דו טוסט, מענטשן קען מען פאפן, מענטשן קען מען פאפן, פששש, א שיינע בחור, א בא'חנ'טע בחור, צו גאט און צו לייב, וויאזוי דו ווילסט עס אנרופן ביסטו, ממש די שכינה רוהט אויף דיר, אבער דו ווייסט דאך יא וואס דו קוקסט צאם א נאכט, וואס דו קוקסט צאם, באקומען א iPad, א טאטע קען קיינמאל נישט געוואר ווערן וואס דו קוקסט, דיין מגיד שיעור האט נישט א מגיד שיעור זאל לעבן נאך טויזנט יאר וועט ער נישט וויסן וואס דו גייסט דורך, אזוי איז עס, בחורים מען פאלט דורך מען קוקט שמוץ, און ס'איז זייער ביטער, און דאס זאמלט זיך אן אין א הארץ, און ס'טוט וויי! און ס'טוט וויי! און וועם דארף איך גיין פארציילן? פאר פסיכיאטער? פאר א עסקן? פאר א פאר וועם זאל איך פארציילן? איז א מענטש ווייסט פון רעדן, דער רבי לערנט אים אויס רעדן צום אייבערשטן, גיי פון א זייט, קיינער נישט דא, איז עס אינמיטן שמונה עשרה? איז עס אינמיטן מיטן טאג, כ'בין אליינס אינדערהיים, איך בין אין אליינס א אפיס, רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל האבן הייליגע אויגן, איך וויל נישט קוקן קיין movies, איך וויל נישט קוקן קיין שמוץ, איך וויל נישט קוקן קיין שמוץ, רבונו של עולם, איך וויל דיך יעדן טאג, העלף מיך, העלף מיך, איך האב א יצר הרע וואס ברענט אין מיר, א מענטש רעדט זיך, מאכט זיך זיינע אייגענע תפילות, וואס דאס קומט ארויס פון טיפער פון הארץ. אוודאי דארף מען דאווענען, מען דאווענט שחרית מנחה מעריב, מען זאגט די אלע תפילות, מען זאגט די גוטע תפילות, און יעדער מאכט זיך תפילות, אבער אידיש קומט דאך ארויס וואס דרוקט מען, אדער נישט נישט נאר אידיש, אונז רעדט מען אידיש, וואס אידיש? א צווייטער זיין זיין מאמע לשון איז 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 ענגליש, א צווייטער זיין מאמע לשון איז א צווייטע שפראך, קיין חילוק וואס דו רעדסט, וואס דו פילסט מער באקוועם, וואס דו פילסט מער אז ס'גייט מיט א אמת, ס'איז דאך אזא מתנה ווען א מענטש הייבט דאס אן צו טון, ער דארף נישט קיינעם.